Mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Yatta, Robert Ngũi wa Basil, yu eweta kana ũteti wa ũkavila nĩw'o ũtumĩte isio mbingĩ itiĩlwe ĩtina kĩ-maendeeo yĩ vo ĩlembetanĩ ya Ũkamba, na kĩtumi kĩu nĩwaathana kũendeea kũkitĩa ũtongoi mwaĩlu wa kũĩkĩĩthya kĩla kĩsio kya Yatta nĩkyakwata maendeeo. Basil eweta kana lelũ wa kuma Ndalani Makũyũ Mũrang'a na ũla wa Matuu Katangi ta syakwamie kumana na kũsakũa atongoi mekwĩsilya avo, na kĩtuminĩ kĩĩ ve na vata wa kũmũkwata mbau Kalonzo Musyoka ose kĩvĩla kya ũsumbĩ, aimũweta ta mũtongoi ũte ũkavila. Ben Mũsaũ nũkũtũelesya. No mwenye kwa siasa ndikũnaa. Mũmbunge Basil aineenea kũũya ĩnyanzanĩ Yatta, eweta ũteti wa kĩ-mbaĩ nĩw'o ũtumĩte isio mbingĩ vaa nthĩ ya Kenya syĩtha iteũkwata maendeeo, na mũno mũno ĩlembeta ya Ũkamba, na vala waathana kũendeea kũkitĩa ũtongoi mwaĩlu wa kũĩkĩĩthya kĩla kĩsio kya Yatta nĩkyakwata maendeeo. Ũkamba nĩũlĩte mũno. Ũmwe wa tũyũngama tũkasya tũikwenda ũkavila, tũũkitĩa haki na ũsawa kwa andũ onthe ma Kenya. Nĩ kenda wĩthĩe mũndũ w'onthe wĩvaa koti, ũthũkũmi watwawa kwa andũ onthe ma kĩsio kya Kenya. Basil eweta kĩtumi kĩnene kya lelũ wa kuma Ndalani kũthi Makũyũ kauntinĩ ya Mũrang'a, na ũla wa Matuu kũthi Katangi kũema kwĩkĩwa lami nĩ kumana na kũsakũa atongoi mekwĩsilya avo, na kĩtuminĩ kĩĩ ve na vata wa kũkwata Kalonzo Musyoka mbau avikĩe na kwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ, aimũweta ta mũtongoi ũte ũkavila. Keka ti ũkavila, lami wa kuma Ndalani vala watiĩlilwe nĩ marehemu Philip wĩ nginya Makuyu wĩthwa weekĩiwe lami. O na lami wa kuma Matuu nginya Katangi wĩthwa weekĩiwe. Na nũndũ ala masakũa, yaani mũsumbĩ wesũanĩa vala umĩte. Na thĩna ũsu ũtũkwatĩte kuma mwaka wa 1963, anau na amwaitũ ala maĩ vo ĩvinda yu nĩmwĩsĩ kĩu. Na novo twasya ta Akamba, tũkwatanei. Raundi ĩla ĩvatonyekana, tũsisye kana no twĩthwe na ĩta vaitũ kwĩsĩla Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka. Kana mwĩasya ata? Nũndũ tweeta vĩu, nĩw'o ũkethĩa ala mita ũsu tũweta tũyĩka ata? Tũyĩũkũlya. Na itwaema kwĩka kĩu, na twasakũa andũ ma ũkabila asu me vũlũ, ũkethĩa meĩw'a syĩndũ matwaĩte kũla maumĩte. Nũndũ wathi Central, wĩthĩa kĩla vandũ ve lami. Nũndũ nĩmo methĩĩtwe ũtongoinĩ kuma 1963, vala twaĩ na marehemu Kenyatta kũkovika vala Uhuru ũkie ũtiela. Kwoou thĩna ũsu umanĩtwe na kĩu, lakini nĩ mũmbunge wenyu, ngwatene na ala angĩ nĩtũũng'ang'ana vala tũtonya wĩthĩe nĩtwaĩlya kĩsio. O ĩngĩ, Basil eweta isio mbingĩ vaa Yatta ta ikwatĩte sitima kuma oosa ũtongoi, nĩkwĩtha ala maĩ vo mbee wake mayaatĩĩaa maũndũ ma sitima, kwoou aimenda ene nthĩ kwĩvetangana na ũteti, nĩkwĩtha nĩ ĩvinda ya kũthũkũma. Vala nĩnooseile, andũ aingĩ ala manaĩ vo ti ta manaatĩĩaa sitima ũndũ vaĩlĩte. Na ĩvo noonie naete minista wa sitima kwa ĩla ya mbee namũete Yatta. Na namina ũmũete, yu kũvikĩa ũmũnthĩ, nĩ na ndũa 20 ila nĩmũnenge sitima. Ku nĩ kwasya tũkaendeea na nzĩa ĩsu myaka yũkĩte, mwaũngama nakwa mwangwata kw'oko. Wĩthĩa vai mũndũ ũte na kyaũ, ũte na sitima, nũndũ kĩeleelo nĩ kũsukuma. Yu ta vaa ĩnyanzanĩ na kũla kũngĩ nĩkũkwenda sitima. Na ingĩ ĩsaũlwa ninyie, nĩ lasima nzukume tũkwate kyaũ, tũkwate sitima, nũndũ vate sitima, wĩthĩa syana o na kũsoma ve na thĩna. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ.